Angalanermut billet nalinginnaasut akia 15.000 kronit missaaniippoq. Nalunngereerpara billet taama akissutigisoq. Kisianni ullut ilaanni paasivara qanoq amerlatigisut aningaasat atorlugit uteqattaartarnersunga. Taama amerlatigisut aningaasat Asianimut marloriarlunga angalanissannut naammassinnaapput. Kisianni aningaasat kisimik pineqanngillat. Ajornarnerpaasoq tassaavoq qanoq misigisartunga angerlaraangama. Aliasuttarpunga, suli ingerlaqqikkusuttutut misigisarpunga, piareersimanngitsutut misigisarpunga. Billet angalanermut isumannaatsutut isikkoqarpoq. Kisianni misigissutsikkut taamaanngilaq. Soorlu aningaasanik atuisoq misigisassamut pinnani. Anaanaga isumaqarpoq billet ataasiinnaq pisineq uansvariliusoq. Paasisinnaavara sooq taama eqqarsarnersoq. Kisianni uannut eqqortutut misiginarpoq. Billet angalanermut aalajangertarpaa qaqugu angalaneq unitsinneqassasoq. Naak illit suli piareersimanngikkaluarlutit. Billet ataasiinnaq pigaanni oqilisaarneqartutut misigisarpunga. Sivisunerusumik uninngaarsinnaavunga, siusinnerusukkut ingerlaqqissinnaavunga, isumaga allanngortissinnaavara, arriitsumik ingerlaarsinnaavunga. Backpackerpunga nuannaarutiginnginnissaq pinnagu. Backpackerpunga kiffaanngissuseq pillugu. Kiffaanngissuseq imminut tusarnaarsinnaallunga. Kiffaanngissuseq imminut toqqarsinnaallunga. Billet ataasiinnaq siullermeerlunga pisigakku eqqumiippoq. Kisianni amerlanertigut eqqortutut misiginarpoq. Soorlu nammineq inuunera toqqarlugu. Assigiinngissutaa tassaavoq kiffaanngissuseq.